Hercules! Napalabas, mapukpukaw dagiti ubing agnagan Jinky ken Ben. Kastaunay adanag dagiti innada, ket saan da ang nagpatingga ang nagsapsapol. Nagtagtagainap met ni Hercules ang nakita na dagiti ubing abalod ti maysa a bruha. Napangarod da ito'y itinasao a lugar. Itagagayem, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas, anapaulwan. Dagiti ubing, amapukpukaw. Dito'y drama tayo. Hercules! Irwar munda Jinky ken Ben. Awan da dito'y. Apay ka di nakapilpilit ka? Amok, at dada ditoy. Kan maysa. Anya kumati pakasaknam kadakwada. Jak idakap-kapin ano, ngam kaasi damot. Kaasi dagiti naganak dang agsangsangit. Gaputa nagpukaw dagiti anak da. Awan bibiyang ko iti dayta. Pumanawak laang ditoy, nukadwak dagiti ubeng. Nukasta. Napatigdala unay kan ka? Wan, Kayat mo makita ida? wan, sa dino ti ayanda. Pues, ipakitak idakan ka. Ngam, iti maysa a kondisyon. Anya a kondisyon. Bruhila, sige, ibagam no anya dayta. Kas katukad ti biyag dagiti ubing, yag mo kanyak tingipan tinwang. Anya? Nangag mo ti imbagak, Hercules, yag mo kanyak tingipan tinwang, kas katukad ti biyag dagiti dua nga ubing. Kunakun kat. Pasurot na ka ni Reyna mang mangkek. Awan sa bali atong tungpalan mi. No din ni Reyna mangmangkik. Amom, bruhila. Makauma kayaw. Anya? Ngamain, no anya laditan tiwagas yu amang kalaban kanyak. Tapno maalayo ti babataw. Ngam saan kayong agbalige. Amom no apay, bruhila. Anya tiga puna? Dakas kayaw. Katday ta tidakkel alapad. Nagadukit din asaom? Mudtoyan ti babato. Tarok atak metan dagiti ubeng. Ruk atampay dagiti ubeng. Kat isublim ida ka dagiti dadakkel da. Sakbay nga itad ko kan katibabataw. Sige. Agtong palag. Ngam. Nasken nga agtungpal kamat iti imbagam. Mabisinak una yun, Ben. Saan taan ang nangan? Kat nakapupok talatan iti dayto ang silid. Jinky, Kasano tangay ang magkaruar ditoy? ha? Nailo ka tiri daw? Adday ta dagiti ubing. Hercules. Parwaram ida ditoy. Ni Manong Hercules. Sige. Da kayo nga ubing. Rumar kayo. Rumartan, Ben. Wen, Manong Hercules. Ita, Hercules. Yagmon kanyak ti babato. Sa anak pa'y anak kasigurado. Parwaran na kami pa'y ditoy. Anya? Nangag mo timbagak. Parwaran na kami pa'y ditoy. Sakbay nga itad ko kan katikid-kid dawam. Sige. Rumar kayon. Umay kayon, ubeng. Rumwar tayon ditoy. Darasan niyo. Wen, Manong. Darasan niyo. Jinky. Ben. Dito'y tipagnan tayo. Surutan dak. Wen, Manong. Napanog ako. Ang kakapsuta. uray siyak manong. Agila natin ko, ma. Sige. Dito'y. Surutan dak. Saan dak ko may lumangan? Patayin kayo! Kaputain ulbutan nak, Hercules!
Hercules! Ti babae. Di kay natagari. Sandak amay lamangan! Amangan no makita na tayo dito naglamangan tayo, Manong. Saan? Basta agulimag kayo laeng. At tamasayop ko. Wano maangot ko nga agat taong. Sabali, tipay uda. Sige. Urayak ida. Hercules, ipagarop mo nga taan na may sa anak. Ngam! Nagbidot ka! Intayon, Obeng. Sa bali adalan ti pagnaantayaw. Wen Manong. Wan, Manong. Ang mga namakita na tayo si babae. Ala, intayon. Sumurot kayo kanyak. Iti abagatan ti pagnaantayaw. Imbag ijay. Tad ado ti mabalin tayo apaglamangan. Itay tapay dito'y kabakiran, Marie Glory. Sa dino nga iti pang surutan ta kin Hercules. Adda ka di maangot mo, Mare. Nagbanglo. Kasla na imas ataraon na. Wanyag paiso. Mariknak itan tibisin ko. Ta sa anak anang nangan. Ore, siyak. Awan ganas ko amangan. Iso nga ita. Marik na akong tibisin ko. Gapo iti day tamalangap ko. Sige. Surutin taday ta pagtaudan tinabanglo ataraon. Sige, Mare. Adda balay dito'y kabakiran. Kat di ti pagtaudan tinabanglo. Anyatan og tuktok ta, Mare. Sige, Mare. Intang arod agtuktok. Aday ta. Adatan dito'y sa hoteri daw. Asino ay ti agnanaod dito'y. Itala amaamuak nga dagayang balay dito'y kabakiran. Alan, agtuktokan. Awan samot tao. Kasano nga awan tao? Kat nagbanglot imasaysayop na ataraon. Hello? Sumra kayo. Umay kayo. Di kay agbabain. Adda na imas ataraon. Mangan kayo. Taamok amabisin kayo. Sumra kayo. Sige, mangan kayo laeng. Naimas dagiti taraon ko. Agbusog kayo lata. Ado, titaraon ko. Kuha. Mangantan, Marikandra. Talaga mabisina ko na. Wan nga ron. Di kay agbabain, ha? Apay, Mare. Kinaam dagiti makan. Apay, akasta itan dagiti makan. Sige. Mangan kayo kadagita at taraon. Rumortan dito yung Marie Glory. Oh my God! Intan! Ilukat mo ta rito. Wan. Saan ang mailukat? Saan na day tatiri daw apagruaran? Ala, sumurot kayo kanya. Kay surok. Sige. Ilukat yun day tari daw. Katrumwar kayon. Agawam! Rumortan! May samat gayam asila dito eh. Kunak man nuri daw apagruaran tinagnaan ta.
Inalilaw na tati babae. Mabiglaan, ilukat ko tiri daw. Nas ka na makarwarta dito ay. Saan ang mailukat, Mare Kandra? Talaga, saan ang mailukat, Mare? Kaya't nasawan. Impupok na ta dito iti babae. Apay. Wan nga ron. Apay nga ta. Bruhila! Irwarda kami ditoy! Apong! Ay, Hercules! Apaw! Ay, kadwam dagit adwa nga ubing ang mapukpukaw. Un Apong! Adda ka di makahan, Apong. Mabisin daw na yan. Ay, wen apaw! Mala, ay, humunag tayo. Ay, tamangan kayaw. Umay kayo, ubing. Sumrek tayo di tabalay. Manong! Apong! Da kayo pala ang timakamo ka dagiti ubing. Tain nakasarita dagiti innada. Ipakaamok, anasaraka kunda jinki kan ben. Nakaturogan dagiti ubing. Kalpasan ananganda. Ken gapo siguro iti nalaos abannog da. Bayan nyo lat taida maturog, Apong. Kahit, ayan nga dakan dragon glory. Awan damot, Apong. Ay, wine. Malagip ka, napok. Imbaga kinikandra, anapan kay J. Baker. Tasapulem ijay, dagiti ubeng. Anya? Kayat mo ka di asawan, Apong? Anapan day J. Baker? Uwe na pa, ay, amangan no na panday J. Baker ngagpaisaw ah. Ala, Apong, amangan numasalaw da ni Bruhila. Ay, may isa man nga taday ta na bruha. Un Apong, bruha day jay. Pasurot ni Reyna mang mangkik. Ay, saus. Amangan no nasalaw na kididakan dragon glory. Kat anya tinaramid na kadakwada. Ha? No kasta? Agsubli ag J. Baker, Apong. Ha? Amangan no pudno ti imbagayaw. Amangan no isuda ti pagibalsan ni Bruhila. Gaputa sa anak ang nagtungpal iti saritaan me. Ha? Anya ti saritaan yaw. Nurukatan na dagiti ubeng. Itad ko kan kuana ti babataw. Ha? Ngam-intarayan may ti bruha, Apong. Imbag ta di na kay nakamatan. Day tangarud mo ti pampanunutok. Taapay adi na kami sinapaul. Akas labi na ibayan na kami apimanaw. Apok. Sige, Apong. Agsubliak ita J. Baker. Mari Glory, mabisina ko na talaga. Uray siyak, Mare Kandra. Kasano nga tayo itan? Naglukat tirita ko. Taraon. Nangyak iti taraon ni Bruhila. Diyak kaya't akanan da ita. Uray siyak, diyak kaya't akanan. Kita ang titaraon, Mari Glory. Kasla na imas. Ang mga nupasig na igras na ita. Umay ka, kita ang tatimakan. Kita ang Mari. Naimas na talaga. Mingminga man ang naimbag. Ang mga nuigas. Saan mat? Mangpido takman. Oh, mingmingam ang naimbag da ito ataraon, Mari Glory. Pudpud no ataraon. Mabiit lang taramanak. Naimas. Sige, kanon taro dun, Mare. Talaga ajak ka ba alanon tibisin ko? Agulaw akon, gapo itibisin ko. Napsugak, Mare. Uray siyak, Mari. Anya ti katawaan? Intan, Mare. Rumartan dito. Uwan, Mare. Intan.
Oh. Nailukat na tiri daw. Idinto ta saan ang mailukat itay. Rumwarta nga rodan dito. O anya? Nabsog kayo? Juan, nabsog kami. Naimas ti taraon nga inted mo. Gapo, takinan nyo ti taraon nga inted ko. Agbalin kayon apasurot ko. Kat amin nga ibagak, tungpalen nyo. Juan, bruhila. Sige, dumngag kayo, iti ibaga. Juan, bruhila. Dumngag kami. Damanang kandra kan manang glory dagiti masabat ko. Manang kandra! Manang glory! Imbag ta nakita kayo! Intayon! Agawid tayon! Juan Hercules, Agawid tayon, Hercules. Agawaan tayo ti pumanaw dito'y baker! Intayon! Naitulod ka matan dito'y balayaw, manang kandra. Awanan parikot mo. Taaddan ti anak mo. Naispal ko iti ima ni Bruhila. sige. Kat saan kayon amapmapan ijay bakir, manang kandra. Tadelikado ijay. Sige. Sige nga rudan, agawid akon. Kat umay ko itulod dito'y balayo ti anak mo. Sige. Agpakadak nga rudan, manang kandra. Sige, umay kan Jinky. Adda pa pananta. Papananta ka di, Nanang. Basta sumurot ka kanyak. Nanang, api akasla sa bali ka ita. Kasla nagtadum ti matam. Di kan sumanaupay. Intan, Sa dino ti papananta. basta sumurot ka kanyak. Iso at tumakder kan dita nagtugawam. Nanang. Tumakder ka ditan! Dorosang! Di na kay guyot, Nanang! Masaksakit, Nanang! Ikaw, potay-potay amag na. Ha? Dala na mapaniti bakit na ito'y Nanang! Juan, mapantay jay bakit. Iso at di kan sumano. Darasong timag na! Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di yu liway na dinggen, tituloy ti makalawas a serye tayo, Ana Paul 1. Dagiti ubing ang mapukpukaw. Dito'y drama tayo, Hercules. Insurat kaniti direksyon ni Bergie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Michael Logitan. Isagsagot kada kayo ti NPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y nga istasyon. Hercules! Agyaman kami, itingkay panang trabay.